Hello guys, sopi u le nao te ho. Tunin, hiche lai na Khokol mun a thilsoh agimnei ti diu ham, ahilou ahile thil toset vangset ana kito thusim khat iga sei diu hije. Ga pan ngal utin, guys. Hiche khu hin gari hung na chu Good Friday lai ahin, Good Friday kipat ding kon a bazar ni a chu sopi Thingbung a, Thingbung khu a sopi insung mipi te ho bazar kai a hung hiuvin, gari alen ho khu hin Tata Mobile hilou. Ahung uvin mi chu phabep khosung mipi chu gari a chu tou hiuvin. Hiche lai turning ahin phah uva hi, ahi dan chu driver pa chun kum dingin aseiyin. Ahivangin, lampi kisuh lou ta gari chu tahsan behseh lou jeh ham chun kum in ati le akum pouvin. Sopite ho, achung uva thil lhung ding jeh chu ham. Tahsan umtah chun amaho risk, own risk tabang a chu tou ahiuvin. Chea chun ahung kitol uvin, ga ve utin, turning ahin la uvin, hung kitol, hung kitol uvin. Hiti hin ahung uvin. Tai hung tou hiuvin. Chulai chet a, lai a lamtou ga kimu. Umdan khat chu. A gari u chu a engine ahung off tan. Engine hung off phat chun sahlanga kon khun anung lam in gari chu hung kitol in. Ahung kitol, hung kitol in lai lah hin. Sorry. Lai lah mun hin gari chu ahung kile lhan. Hiche lai mun tah hin gari hung kile lhahna chu. Guys, tijat me. Ka nai ngam pon, kei mun sang ka ve ngam pon, jong le ga ve utin. Chi hi kol chu sang tho ve. Lai hin gari chu akile lhah in vangphat umtah khat chu asunga tou lah a nunga khat chu. Leu hen camera hin ga zoom in kicheh lou mai thei chulai a mun apon na khat kimu hi. Ve, ga ve leu hen chulai mun a hi sopi numei khat chu akibang den in. Pathen lungset jal ma imacha ti poi ti hi in. Ti nga hi le, a gari chu anoi lang peh a khu chulanga khu kile lha a. Lai hao kibang a, aja phachan na khu jou. Ti nga hi le, Pangmol, ti le Mahur area a, khosung, insung mipi te, nam mipi te hung kikhom uvin. Ajan jan in. Chulai mun hin spot a mi nga chu beipai hiuvin. Tehse khat panna le naocha chapang khat. Ti nga hi le pastor pa jinu, anu le pa. Mi nga chun hiche lai mun a hi ahinkho ana chan u ahije. Ajan jan a chu mipi te atom ngaina jal a, along ho chu kipodoh a, langa hi kin podoh gam ahitai. Vangphat umtah chu gari bang kol chulai a kitahna chulai a mun aga pong jep na ba kiti le song ga umna a khu. Sopiu numei khat chu ana kibang a. Ama hi injured behseh jong ahipon. Ama hi pet pet a, ana la doh kiti le sopi. Chulai a gari hung kile lha a, anung langa tou kon khat akum ho chun. Ana la doh, ana kai doh man u ahitai. Chi, guys. Tijat jong umin. Kum dang, thang dang langa chu chulai ina Khokol hi. Lang peh a um Thingbung, Vongjol ti ho khun gari ana kipui jiuva, ana che jiuva, ti nga hi le. Hita chu bazar lampi a ana man jiu hin, hitabang toset hin to uva kon hin lampi ai. Langa khu ga kimu khu, chi khu, chi khu, Gamvam khu hite, chi. Gamvom kho hitan. Tinga hile. Oh, chi ho neocha ga kimudoh thei in. Camera kisuh lou jeh in kimu thei val pon chi ho. Ti mol dam ahi je. Guys, lhanga na um ji ho chu, na lung jong hel mai thei hi. Amol lhang ho ga ve vin.